Dioscorea mexicana. Ok, volvemos. El barbasco para la raza, nombres científicos, nombre común. Es una raíz silvestre de origen mexicano, de la cual la ciencia logró extraer un compuesto activo que es la diosgenina. Ese compuesto sirvió para sintetizar algunas hormonas como la progesterona y también sirvió para el desarrollo de, exactamente, la pastillita anticonceptiva. Así es que México les dice, de nada, mundo.